Hello, family members khan, sab logo morom salam janai ase. Aji bi ekta bhabna share kuribo nimite ahi ase. Itu ase diabetes thakia khan high thakibo, low keneka hoi, itu laga opor te experience share kuribo. Ami khan high, low sab itu ki asile, Accu-Chek pra ami khan check kuri thaki, itu high jane, low jane. Kintu itu pra check nakurile bi ami khan high keneka janibo koile mane, sabse poila moi diabetes high kura laga moi laga experience share kuri ase. Moi ketia diabetes tohle mane high hoi ase koi kena moi bujibo. Itu moi number one moi laga symptom tohle mane boton ke bhari hoi jai. Diabetes high hole boton bhari hoi jai. Number two, urine bishi hoi jai. Number three, toilet bi patla patla hoi na jabo. Number four, bhuk lagi thakibo. Itu ase high wala. Accu-Chek pra test nakurile bi janibole dorkar itu ekta ase. Aro low hoa tohle mane kineka low hoi, itu bi aro moi etia koi di ase. Low hoa tohle mane ami khan boton to kapibole sur hobo. Itu pichete takat pura khatam hoi jabo, pasina ulabo. Hilibo napara ekta boton enika hoi jai. To itu low hoise. Low hoa time te kineka koi kena itu ki phat kuri kena aro bi normal te anibo. Pet khali hua nimite low hoi ase. Itu moi laga experience ase. Itu pra phataphat ami khan snacks khan aro apni chai saman te ki khai, itu khai kena pet tohle mane pura bharta kuri dibo lage. Titia low hua tohle mane 10-15 minute te recover hoi jabo. Apni kha lua thik time te khai dile. Diabetes thaka khan bishi manu pet khali nathakibi. Moi itu 20 years te bishi experience paise. Itu nimite ami laga family members khan, kunuba ami laga family members khan bi diabetes thakibo pare. Ma bi thakibo pare, papa bi thakibo pare, kokai khan family khan thakibo pare. To high kineka Accu-Chek pra check nakurile bi high janibo, low hua kineka janibo, itu ase. Low hua to bishi danger ase. Low hua tohle mane muribole asani ase. Itu pra low to nakuribo lage. Moi 20 years te dui bar low hoi kena olop mane ami dui bar bi namura eneka log paise. Itu pra low tohle mane ketia bi kuribo nadibi. Low hua to koa nishina pet khali hoi jai, bishi deri pet khali kuri kena nakhai kena berale mane low hoi jale apuni nimite dikdar pabo. Osor te ghor te boha time te low hoise koile eku nohoi. Kintu apuni bahar te berai thakise, kunuba jaga te berai thakise, itu time te low hoise koile mane osor te dukan paise, itu khan tohle mane eku nohoi. Kintu apuni jungle te nishina, journey rasta te nishina thaka time te low hoi jale mane bishi dikdar hobo. Itu pra ketia bi diabetes thakia khan low kha lua time te nakhai kena pet khali naberabi de koi kena itu moi laga experience share kuri ase. Aro bi dusra experience third te eneka share kuri ase. Sam te chawal nakhabi. Chawal to white rice hole bi, brown rice hole bi nakhabi. Sam te homabole time te itu nakhabi. Itu kha tohle mane ami khan nimite iman bhal nohoi. Itu kha tohle mane glucose hoi jai. Itu bishi te ami khan laga khun te jabo. Itu sugar bishi hobo. Itu pra sam te para logi bhat, chawal to nakhabi, boil cheese aro ki ase, salad khan nishina, etu khan bishi khabi. Etu pra pet bharta kuri lobi. Hoi, gahori mangso to ami bi etia bi khai. Bhat, chawal to nakhale bi, gahori mangso to le mani, two, three piece to le mani khai loi. Eku nohoi. Moi etia thik hi ase. Etu bi ekta mon te thakibi. Fourth te, diabetes thakia khan almond, badam to, almond to le mani din te panchta chheta piece to khabi. Akela khaile mani half kg to le mani ek mohina pura khabo, ek mohina pra bi bishi khabo. Five, six piece hi khai. Etu almond kha to benefit ki ase koile mani, ami khan blood circulation te bishi modot pabo. Blood circulation te etu pra modot pai. Number 2 te bhuk iman nalage etu pra. Number 3 te suku te bi tai takat di. Benefit tu etu. Aro anda bi khaile bi ami khan logo takat bishi thake. Moi etia bi anda nakhaile takat kamjor hoi jai, hoile bi anda khaile moi din bhor bi kam kuribo pare. Enika takat ekta pai de. Moi poila poila tole mani bishi manu anda nakhabi, anda nakhabi. Thik hoise hoina anda nakhai kena bishi 18 years tole mani anda, almond etu khan nakhai kena thakishe. Kintu etia toh anda ami boil bi khai, duita tinta toh khai loi, aro omelette tel olop kamti kuri kena omelette tole mani ami banai kena khai. To ekdam ami ke takat pai. Etu pra etu khan khabo lage. To ami khan, amar laga family members khan, ami etia diabetes laga etu ki koise, etu mon te thakibi. Aro last te, moi etu video last te exercise kunuba hali dibo, morom pra morning apni uthi kena pani khabi, etu piche te exercise tole mani 7 minute, 10 minute, etu ki ki hole bi kuribi. Ajikali to office ja khan bishi ase, kam nakuri kena boha khan bishi ase. To apni morning etu ki ki hole bi apni la blood circulation to thik thakibo nimite exercise tole mani ki ki hole bi kuribo lage. Etu pra moi ekta exercise hali dibo. Etu tole mani ki ki hole bi 7 to 10 minute etu kuribi de koi kena etu sab ami laga viewers khan, family members khan logo etu koi rakhi di ase. Sab manu bhal thakibi aro next video te log pabo. If you want a healthy body, start your morning with these five exercises. Exercise 1, rise and fall together. If you can complete 50 every morning, your shoulders and neck will feel relaxed. Exercise 2, great roc spreading its wings. If you can complete 50 every morning, your spleen and stomach will grow strong. Exercise 3, spinning the universe. If you can complete 50 every morning, your digestion will keep improving. Exercise 4, golden tortoise playing in water. If you can complete 50 every morning, your liver and gallbladder will detoxify, and your complexion will glow. Exercise 5, clapping front and back. If you can complete 50 every morning, your lung capacity will increase, and your lungs will stay youthful.